Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم القيامة. Pertama-tama marilah kita panjatkan rasa syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah pada kesempatan pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala masih dan senantiasa memberikan nikmat-Nya kepada kita, sehingga dengan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita, Allah memudahkan langkah kaki kita, aktivitas kita, juga Allah masih memberikan nikmat sehat dan kesempatan untuk kita. Untuk itu marilah kita menjadi hamba yang senantiasa pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat dan salam semoga tercurahkan kepada junjungan Nabi kita, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat juga terhadap para keluarganya, sahabatnya, serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau sampai akhir zaman. Dan semoga kita termasuk umatnya yang istiqamah menjalankan segala perintahnya dan mengikuti segala sunnah-sunnah yang telah diajarkan. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang insya Allah kami muliakan, seperti biasa ada beberapa hal yang kami sampaikan ataupun susunan acara yang akan kami bacakan pada kesempatan pagi hari ini, karena ini adalah merupakan salah satu tuntutan bagi kita semua ataupun sebagian daripada iman, agar supaya mencari ilmu sebanyak-banyaknya. Salah satunya adalah mengikuti kajian, yaitu kajian rutin Sabtu pagi di Masjid Muthahirin. Bapak Ibu yang kami muliakan, ada beberapa acara yang akan kita lalui pada pagi hari ini. Seperti biasa, kami dari pihak Takmir Muthahirin akan menyampaikan yang pertama pembukaan, kemudian yang kedua adalah ngaji HPT, kemudian yang ketiga adalah kajian inti, yang keempat kalau masih ada waktu dan kesempatan ada sesi tanya jawab, kalaupun tidak maka kita lanjut ke acara selanjutnya, yaitu penutup. Oleh karena itu mengawali kajian ini, marilah kita buka dengan sama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian selanjutnya yaitu pengajian HPT Himpunan Putusan Tarjih Muhammadiyah, yang mana pada kesempatan kali ini akan disampaikan dan selalu disampaikan oleh al-ustaz kita, yaitu Ustaz Kusmanto SAG. Kepada al-ustaz waktu dan kesempatannya kami persilakan. Tafadhol Ustaz. Benar kan tadi? Iya. Yang kemarin. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah rahmatullah, kita lanjutkan kemarin baru separuhnya dari materi yang kita sampaikan,
yaitu kewajiban membaca Al-Fatihah dan kaitannya dengan masbuk ya. Kemarin sudah kita sampaikan ya, bahwa memang ada hadis yang menyebutkan la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah sholat seorang yang tidak membaca Al-Fatihah pembuka kitab. Tapi kemudian bagaimana bagi masbuk ya, bagi makmum yang masbuk itu yang mendapati misalnya pada saat ruku. Nah ini kalau membaca Al-Fatihah dalam sholat itu wajib, di mana tidak sah sholat tanpa Al-Fatihah. Bagaimana dengan masbuk yang hanya mendapat rukuk bersama imam dan tidak sempat membaca Al-Fatihah bagi makmum itu? Dalam putusan tarjih dinyatakan apabila kamu mendatangi sholat jamaah dan mendapati imam sudah mulai melakukan sholat, maka bertakbirlah kamu, lalu kerjakanlah sebagaimana yang dikerjakan imam. Dan jangan kamu hitung rakaatnya kecuali kamu sempat melakukan rukuk bersama-sama dengan imam. Jadi menurut putusan tarjih, masbuk yang hanya mendapatkan rukuk saja bersama imam dan tidak sempat membaca Al-Fatihah tetap mendapat rakaat yang bersangkutan. Dasarnya adalah hadis ini an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jitum ila sholati wa nahnu sujudun fasjudu wa la ta'udduha syai'an wa man adraka raq'ata faqad adraka shalah. Rawahu Abu Dawud wal Hakim wa Ibnu Khuzaimah. Dari Abu Hurairah dilaporkan bahwa ia berkata, Rasulullah SAW telah bersabda, apabila kamu mendatangi sholat ketika kami sedang sujud, maka sujudlah dan jangan hitung sebagai satu rakaat. Dan barang siapa menjumpai rukuknya imam, berarti ia menjumpai sholat atau rakaat yang sempurna. Hadis ini tidak bertentangan dengan hadis yang mewajibkan membaca Al-Fatihah. Hubungan kedua hadis di atas adalah hubungan umum dan khusus. Dalam kaidah usul fikih, ketentuan umum selalu ada pengkhususannya atau pengecualiannya. Kalau kedua hadis ini digabung, maka kita mendapatkan satu penegasan, yaitu bahwa dalam setiap rakaat sholat wajib dibaca Al-Fatihah kecuali makmum masbuk. Apabila ia mendapati rukuk bersama imam, hal itu sudah cukup dan ia mendapat rakaat bersangkutan. Itu jadi walaupun makmum itu hanya yang masbuk itu hanya mendapati rukuknya imam asal masih sempurna. Kemudian kalau di dalam kajian yang lainnya itu disebutkan yang dimaksud dengan rukuk yang sempurna seperti apa, ya bacaannya bisa diselesaikan ya, atau disebut dengan tumakninah ya, tumakninah. Jadi tidak hanya mensewu bahasanya maktul itu kemudian berdiri tegak, tidak seperti itu. Jadi tumakninah, batasan tumakninah itu ada yang menyebutkan baca tumakninah itu ya kira-kira selama kita membaca tasbih subhanallah
itu sudah dianggap sebagai tumakninah. Di hadis lain disebutkan man adraka rakaata minas sholati qabla ayyuqimal imamu sulbahu faqad adrakaha rawahu Ibnu Hibban. Barang siapa menjumpai satu rakaat dari sholat sebelum imam meluruskan punggungnya, maka ia mendapat rakaat bersangkutan. Hadis sahih menurut Ibnu Hibban. Jadi ketika imamnya ruko, kemudian makmum yang masbuk ini masih menjumpai ruko, sebelum si imam itu berdiri lurus, ini di hadis ini disebutkan sebelum imam itu meluruskan punggungnya, artinya berdiri tegak kembali, ya, maka yang mendapatkan si makmum yang masbuk tadi mendapatkan rakaat bersangkutan. Dalam hadis ini kata rakaat diikuti dengan kata sebelum imam meluruskan punggungnya, artinya sebelum imam bangkit dari rukuk, itu berarti kata rakaat di sini berarti rukuk. Jadi mendapat satu rukuk itu rukuk yang sempurna, berarti satu rakaat. Kesimpulannya adalah meskipun masbuk atau makmum masbuk itu tidak sempat membaca Al-Fatihah, namun sempat rukuk bersama imam, ya, maka ia telah mendapat rakaat yang bersangkutan. Hal ini karena penegasan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri dalam hadis yang telah dikemukakan tadi. Demikian Bapak Ibu, ya, ini sumbernya kita ambilkan dari HPT Jilid 1 dan dari websitenya Tarjih, ya. Nah, dari pertanyaan-pertanyaan pembaca atau jamaah kita, kemudian Tarjih memberikan fatwanya, ya. Demikian, semoga bermanfaat. Insya Allah kita lanjutkan pada kesempatan yang akan datang dengan membaca surat, ya, dari Al-Quran atau ayat-ayat, ya, beberapa ayat Al-Quran, ya, setelah membaca Al-Fatihah. Insya Allah semoga bermanfaat. Wallahu a'lam wa ma taufiqi illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Ustaz Kusmanto SAG yang alhamdulillah pada kesempatan hari ini beliau telah memaparkan beberapa makna atau isi dari himpunan putusan Tarjih Muhammadiyah. Kemudian selanjutnya adalah kajian inti, yang mana kajian inti kebetulan Al-Ustaz kita alhamdulillah sudah hadir di hadapan kita. Maka dari itu tanpa berpanjang kata, kepada Al-Ustaz Dr. Haji Khairuddin Basori MSI, waktu dan kesempatannya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sehat nggih Bapak Ibu? Alhamdulillah, insyaallah paring sehat. Bapak Ibu, kalau sampun dipun aturaken kados pundi masbuk, maka harus membaca Al-Fatihah atau tidak kalau pas dapat ruku. Ada sering kasusipun ngaten Bu. Leres putusan tarjihipun ngaten. Kalau kita sudah dapat ruku, ya sudah dihitung rakaat. Nah, justru karena sudah dapat ruku itu dihitung rakaat. Niku kadang-kadang makmum masbuk niku terus melayu ngoyak imam. Nah, ini lho sing dadi masalah. Melayu ngoyak imam ndak selak. Nggih ndak selak ruku, mboten usah dioyak. Imame mboten melayu kok, Bu.
Wonten sah dioyah. Yang saya sering melihat ngaten Bu, imamnya sudah mau berdiri, wah niku pas buku melayu terus ruko. Jadi niku mau ben entuk 1 rakaat lah mboten sah dioyah wong imame mboten melayu. Biasa mawon mau mangken nek ketinggalan kan geri nambahi kan ngoten mawon to Bu, bagi oleh util ora salat kok. Angge to mong yudoya terus melayu ndak selak ketinggalan ruko, soalnya hitungannya makanya orang itu ruko kelangan sak rakaat sampai gari nambahi lho, nambahi siji ngoten mboten napa-napa nggih Bu, mboten sak dioyah. Saya sering itu di beberapa masjid anggere masbuk wonten sing mlayu lho kesusu, padahal imamnya pun ajeng ngadeg, wah terus ruko ben itu. Nah, padahal nggih pun itu tadi sudah diterangkan mboten tumakninah gitu Bu, mboten tumakninah malah mboten sae. Kalau masbuk ya masbuk ngaten mawon mboten sah playon mangke ndane salat mboten khusyuk nggih Bu. Salat khusyuk itu penting. Sak ngaten Bapak Ibu, saya pernah baca tafsir Al-Qurtubi menika pendapatipun Radi Amran. Niki mboten napa-napa nek sing pun kulino ngaji ngeten niki dicaosi sing rada abot. Nggih, nek sing awam dicaosi sing rada abot niku sok mlayu. Nek sing pun kulino ngaji pendak setu ngeten niki dicaosi sing rada abot insyaallah mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa Pak. Nalika Imam Al-Qurtubi nerangaken surat Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Orang mukmin yang sukses, yang berbahagia, yang gembira, itu salah satu cirinya adalah nek salat khusyuk. Alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Khusyuk niku napa Pak? Wonten tafsir Al-Qurtubi dipun terangaken Ibnu Abbas, terangaken khusyuk khashi'un menika khaifun sakinun. Khaifun sakinun, khaif menika ajrih kalian pangeran, ajrih menawi dipun dukani pangeran, ajrih menawi boten pikantuk ridhanipun pangeran, ada ajrih. Nah, tetapi para ulama nerangaken ngaten Pak, apa bedanya takut dengan Tuhan dengan takut dengan yang lain-lain? Ini pun dengan ajrih kalian nopo biasanya wedi nopo Bu, yuk ini pun gitu. Biasanya kalau kita takut dengan anjing, apa yang kita lakukan? Lari, menjauh gitu Pak, menjauh. Nah, kalau kita takut dengan yang lain, itu biasanya menjauh. Tapi kalau takut dengan Allah, malah nyedak. Dulu pribadi wedi kok nyedak. Ya itu karena kecintaan kita kepada Allah, wedi tidak ditukani. Gitu Pak. Bayane bapak wedi kali ibu ngoten niku terus ngadon napa nyedak. Nyedak kok ndak mecucu ngoten ta Bu? Kok ndak nesu, malah nyedak mboten ngadon. Iya. Kalau dengan yang dicintai itu kalau takut, kalau khawatir itu malah nyedak. Nah maka khaifun itu meskipun takut, tetapi takut yang menyebabkan kita mendekat, taqarrub ilallah. Ingkang nomor kalih sakinun, sakinah. Sakinah niku napa? Ayem.
tenang. Maka orang yang sholatnya khusyuk itu di samping dia semakin dekat dengan Allah, dia juga hidupnya tenang, hidupnya gembira. Nah, lajeng Imam Al-Qurtubi nerangaken ngaten, menika ingkang kula aturaken abot. Ikhtalafan nas fil khusyuk, orang berbeda pendapat mengenai khusyuk. Hal huwa min faraidis shalah, apakah itu termasuk syarat sahnya sholat, au min fadhailiha, atau sekedar sebagai fadilah. Fadilah niku napa Bu? Keutamaan. Kalau fadilah itu berarti nek khusyuk utama, ning umpamane ora khusyuk ya ora apa-apa. Wong fadilah Bu, sekedar keutamaan. Jadi orang berbeda pendapat mengenai khusyuk itu. Ikhtalafan nas fil khusyuk, hal huwa min faraidis shalah, sebagai syarat sahnya sholat, atau min fadhailiha, atau sekedar sebagai fadilah, sekedar sebagai keutamaan. Nah, menika awratipun. Kula janjane ngarep-arep sing bener sing nomor loro. Sekedar sebagai fadilah. Nek khusyuk apik, ning umpamane ora khusyuk, anggere kaifiahnya pun terpenuhi sah, ngoten ta Bu? Nah, kula janjane iki ngarep-arep ngoten. Ning jebulane napa Imam Qurtubi ngendika was-sahih al-awwal. Sing bener niku pendapat yang pertama. Niki sing rada ambon. Tegesipun menapa? Kalau menurut Imam Al-Qurtubi, salat niku nek mboten khusyuk, salate ora sah. Wah, niki sing rada abot. Kamangka Bapak Ibu nek salat kira-kira kerep khusyuk napa kerep khusyuk banget? Nah, niki sing rada abot. Mila nggih Bu, Bapak monggo wiwit dipun gatosaken ingkang saestu kados pundi anggenipun salat supados saged khusyuk, nyebabaken kita langkung caket dumateng Allah kalian anggenipun gesang menika ayem wong salate khusyuk. Jam napa namung nyawiji dumateng Allah, ndak ada yang lain-lain nggih Bu. Pamane dinesoni, disengiti, diarani werna-werna ngoten nggih mboten napa-napa. Sing penting napa Bu? Allah tresno. Ngaten ta Pak? Yang penting kita dekat dengan Allah. Mila nate rikala semanten almarhum Buya Syafi'i Ma'arif niku ngendika, tidak penting bagaimana pendapat orang ke saya. Yang penting napa? Kata beliau, bagaimana pendapat Allah ke saya. Ngoten niku lho Bu. Kalau sudah begitu kan orang itu jadi enak. Orang mau bilang apa, monggo. Gitu Bu. Sing penting Allah sing luwih presa. Ngoten ta Pak? Ora usah kabeh diterangke, ora usah kabeh dijelaske. Kadang-kadang wong liya niku nek pun kebacut sengit, wong diterangke men ya ora ditampa kok Bu gitu. Wong dasare pun sengit. Nek wong sengit niku mesti le ngonceki nganti resik. Diceritake, wah sing diceritake mesti sing ora apik. Diterangke ora kaya ngono to. Sampeyan ora ngerti. Wah, ora percaya niku soalé pun mergo wis sengit. Nah, oleh karena itu kita tidak perlu terlalu ribet dengan bagaimana komentar orang, pendapat orang tentang kita. Yang penting apa Bu? Bagaimana Allah melihat kita. Kalau menurut Allah saya pun sekam, gitu Bu, pun sekam. Sudah luar biasa. Enjang menika kula badhe matur surat Al-Hajj ayat 3 gangsal. Nah, mangke dipun presani wonten dalem surat Al-Hajj ayat 35. 34 akhir lajeng mangke dipun terasaken 35.
Kalau di dalam Al-Quran itu di halaman 336 sebelah kiri, posisi di tengah. Nah, niku nek cara Ustaz tadi Hidayat ra ngoten niku. Nah, iki. Surat Al-Hajj ayat 35. Diawali dengan akhir ayat 34. Wa basyiril mukhbitin. Beri kabar gembira, gembirakanlah al-mukhbitin. Mukhbit niku napa Bu? Kita sudah sering dengar. Nek mukhlis niku wong sing ikhlas. Mukmin wong sing iman. Muslim wong sing Islam, gitu Bu. Muhsin wong sing iso tumindak kesaenan. Nah niki mukhbit. Nah ini istilah ini jarang kita dengar. Janjane wonten istilah niki sing apik niki. Mukhbitun mukhbitin wa basyiril mukhbitin. Mukhbit al-khabtu menika lembah yang luas, hijau, tenang, itu namanya al-khabt. Sehingga mukhbit, al-mukhbitun itu adalah orang yang napa nggih tunduk patuh taat kepada Allah, lajeng napa jembar dadane. Dan cara awake dhewe ngarani dawa ususe, gitu Bu. Jembar dadane dawa ususe. Nggih. Orangnya itu pripun? Lemerek, sabar, tenang, mboten teng klutruk. Napa maksudipun teng klutruk? Gampang nesu, gampang emosi, gampang tersinggung, baperan. Nah, gitu Bu. Maka ayat itu di ujung 34, wa basyiril mukhbitin. Nah, yang bisa selalu gembira itu adalah al-mukhbit, Pak. Nah, mudah-mudahan Bapak Ibu kula panjenengan sami saged dados al-mukhbit, orang yang lapang, yang tunduk patuh kepada Allah sehingga hidupnya gembira. Jangan pengen gembira napa? Oh, repisan kok sedih gitu. Gitu. Repisan nggih digawe sing gembira. Pripun carane? Nah, di 35 diterangkan oleh Allah. Yang nomor setunggal, alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Nek Allah disebut, asma Allah dipun sebat, niku njut atine greng. Wajilat. Al-wajal itu gemetar, bergetar. Bergetar niku napa? Nggih greng nek cara wae dhewe ngarani. Krungu adzan. Greng mboten? Nah, kadang-kadang krungu adzan malah kaget Ibu. Loh. Wis manjing to. Nggih pun wektune kok nggih. Nah, kadang-kadang awake dhewe malah kaget. Aku emang agak beradzan, adzan meneh. Malah protes. Oke, al-mukhbit itu satu cirinya kalau Allah disebut al-wajah, wajilat qulubuhum, hatinya bergetar. Jangan nek sujud salat takbir Allahu Akbar ngoten niku greng mboten Bu. Kok mboten jawab? Wah, lah kita Bu, Allah disebut mestinya kalau kita cinta betul dengan Allah, kita dekat betul dengan Allah. Itu begitu Allah kita sebut, itu hatinya bergetar. Gimana? Walaupun nanti dongeng makmum kiai nalika Jumatan wonten pesantren
dilalah pesantren ini prei. Terus imam napa makmumipun namung sekedhik. Wong do mulih santrine do wangsul ustaze nggih prei. Nah, kita silaturahmi lalu Jumatan tetap jalan tapi makmumnya sedikit. Nah, yang mau saya ceritakan apa Bu? Bahasa Pak Imam niku pun wiwit khutbah pendek saja khutbahnya terus sholat. Nggih biasa maca Fatihah bar niku surat-surat pendek sing diwaca. Aku yo dilalah sing diwaca niku alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir dan seterusnya. Ning le maca niku saka ati. Dihayati betul. Niku mboten kaksenan. Makmume niku do nangis Bu. Bergetar. Lalu terus bar rampung salat niku glenian kali kanca-kanca. Awake dhewe wis suwe ora makmum nangis. Saking le maca niku dirasake nganggo ati. Bahasan sing diwaca niku alhaqumut takasur. Napa artine alhaqum at-takasur? Sering melalaikan kita. Apa yang melalaikan kita? At-takasur. Golek bondo saukae-ukae. Nggih Bu. Golek bondo saukae-ukae hatta zurtumul maqabir. Wis meh rampung meh game itu. Wah mati wis ngutrek-ngutrek bondo. Nah, ning nek bondo dimanfaatke sing apik nggih sae. Niku maksudnya men bondo sing dienggo seneng-seneng dhewe. Ya tetep nggih, seneng-seneng dhewe. Aku takut. Wah ngoten niku rasane teng ati niku kaya ngoten niku lho. Kaya dielingke nggih Bu, awake dhewe iso lali ngene ngono. Mergo urusan dunya. Ngoten ta Bu. Nah, itu yang namanya al-wajal. Wajilat qulubuhum, hatinya bergetar. Lihat apa-apa itu langsung connect dengan Allah. Niku nek cara awake dhewe biyen sinau fisika bab gelombang. Ada yang namanya napa niku pusing panjang gelombangnya sama terus nek niki bergetar niki melu bergetar kaya garpu talan niku lho Bu. Niki dituthuk sebelah kan terus ngungung ngoten to Pak. Kalau panjang gelombangnya sama, ada resonansi gitu Pak. Ada nular, getarannya itu nular. Berarti napa Bu? Kalau kita ingin hati kita itu bergetar ketika Allah disebut, berarti sing kudu dipadake napa Bu? Gelombangnya. Cara wong nyetel radio niku nek goleki gelombang. Nek pun tune in, gitu Bu, nek pun ketemu gelombange muni. Nek gelombange dereng ketemu mesti mboten nyaut. Nah, berarti napa Bu? Kadang-kadang ngaten lho Bu. Allah niku jane cedhak kali awake dhewe. Ning awake dhewe sing lobet. Awake dhewe sing low signal. Wah iki sinyale ora apik. Nah, nek sinyale ora apik, nggih mboten mlebu ta Bu? Tidak menangkap gelombang ilahiyah. Wah niku antene kurang dhuwur nek cara biyen radio gitu Bu. Wah tambahi antene agak nyaut. Enak berikan nih kalau gitu. Wah iya antene orang dhuwur ora nyaut. Nah kadang-kadang ngaten Bu. Pernah suatu ketika saya beli soto, diajak teman bareng ngaji niku dijak nyoto. Teng Bantul niku wonten soto sing laris jenenge soto bloon. Ah nggih bloon men laris lho apa meneh nek pinter. Pak bloon itu dile gawe jeneng kok ya lucu gitu, soto Pak bloon laris Bu. Nah ingkang badhe kula
dongengaken mboten sotone. Soto nggih biasa nggih kaya ngoten nika. Ning sing ajeng kula aturke napa, Pak? Ada anak muda pakai kaos. Nggih. Kaose niku wonten tulisane. Nggih biasa to nek yojo niku biasane do gawe kaos tulisane lucu-lucu. Nah, cah nom niku tulisane teng kaos napa, Bu? Bahasa Inggris. Bahasa Inggrisnya ngeten. Is God online? Apakah Tuhan sedang online? Kurang ajar to niku padake awake dhewe Gusti Allah kok online. Is God online? Terus teng ngisor niku wonten jawabane, tulisane luwih cilik, sing gedhe teng dhuwur. Is God online? Niku kan milenial banget nggih bahasane cah nom. Apakah Tuhan sedang online? Nah, jawabnya apa, Pak? Sure, if you keep connecting. Nah, ini jawabannya apa ini? Ya, pasti Tuhan selalu online. Sure, if you keep connecting. Kalau kamu selalu connect. Masalah ini ku nopo, Pak? Kadang-kadang Tuhan online, ning awake dhewe sing ora connect. Nah, niku lho masalahnya, niku ora connect niku lho, Pak. Berarti nggih mboten nyambung. Bagaimana bisa al-wajal? Bagaimana bisa bergetar nek mboten connect? Mboten nyambung. Misalipun ngaten. Panjenengan telepon kancane. Kancane agek mboten online, kita kudu dipateni biane napa dipateni telepone wong agek dicas. Nyambung mboten? Mboten. Allah selalu hadir, Allah selalu ada untuk kita, tetapi kadang kita sendiri yang boten connect, kita sendiri yang tidak hadir, kita sendiri yang tidak mendekat, kita sendiri yang tidak mencoba mencocokkan hidup ini dengan tuntunan. Kalau kita mencocokkan hidup ini dengan tuntunan, gampang banget gereng. Cirine napa nek sing gampang gereng, Bu? Gembeng. Gembeng niku napa? Mudah terharu. Tapi bukan cengeng. Nek cengeng ra sithik-sithik nangis, anggere rada angel sithik nangis ora cengeng. Tapi gembeng yang saya maksud itu mudah terharu. Misalipun ngaten. Delok piyai sepuh teng perapatan dodolan napa misalipun dodolan aqua, dodolan tisu teng perapatan lho, Bu. Napa dodolan koran. Ngoten niku nek sing al-wajal niku mesti tergetar, ya Allah. Mesti ngoten nyebut sing kuwasa, ya Allah. Wis sepuh kok isih le nyambut gawe kaya ngono, iki keluargane. Nek ngendi ngoten ta, Bu? Yut keluargane nek ndi kok ora ngopeni sing sepuh. Ngoten niku lanjut alhamdulillah. Awake dhewe isih diparingi sehat, isih diparingi rezeki. Ngoten terus bandingke kalih apa yang kita terima lalu lebih bersyukur. Sehingga apapun yang kita lihat itu menjadi tanda-tanda kekuasaan Allah. Apapun itu terus ditarik ke atas ngoten lho, Bu. Apapun itu terus ditarik kepada Allah. Nah, dengan begitu itu lalu iman kita itu makin lama selalu makin kuat, karena melihat apapun itu mesti ditarik pada Allah. Ya Allah, elok tenang aku kok urung iso. Pamunipun ngaten nggih, Bu. Itu yang pertama. Alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Itu ciri yang pertama. Al-wajal. Alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Ingkang nomor kalih napa, Bu? Supaya kita bisa selalu gembira di samping al-wajal itu tadi. Itu yang pertama. Bergetar hati kita kalau asma Allah disebut, ayat-ayat Allah ditunjukkan kepada kita, itu pasti hati kita bergetar. Itu artinya hatinya hidup kita, Bu. Nek kokean dosa, pangapunten nek kokean dosa. Kanjeng Nabi ngendikaken wong niku nek nindakake dosa
itu seperti ada bercak hitam di dalam hati. Niku kaya pengilon. Teng napa Bu? Teng plemok ngoten nggih. Tambah gede dosane, tambah gede irenge. Nah suwe-suwe ora iso nggo ngilo. Soalnya napa kebak bercak-bercak hitam. Nah niku kudu diresiki. Itu yang disebut dengan tazkiyatun nafs, tazkiyatun nufus, ngresiki hati. Nah pengilon niku nek diresiki dikumbah. Wah nek wis resik ngoten niku dienggo ngilo cetrok. Nah hati juga begitu Bu. Kalau bersih itu gampang menangkap isyarat-isyarat ilahiyah. Saya kadang ngaten lho Pak, pun dielingke bola-bali ora krasa. Pun ditimbali ora mireng, misalipun ngaten oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena hatinya tertutup. Tapi kalau hatinya terbuka, bersih, wah niku ora ditimbali nyedak karena wah ini kudu nyedak. Ada kesadaran untuk begitu. Nah, lalu yang kedua was-sabirina 'ala ma asabahu. Bersabar atas apa yang menimpanya. Was-sabirina 'ala ma asabahu. Sabar. Sabar niku napa to, Pak? Menahan diri. Oke, menahan diri. Imsak, salah satu makna dari sabar itu kemampuan untuk bisa menahan diri, menahan untuk tidak mengeluh, menahan untuk tidak komentar, gitu Bu, menahan untuk tidak marah. Tidak gampang jenenge menahan niku nggih Bu. Kalau masih di kelas 1 kula sampun nate matur niku ora ditahan ning diculke. Apa-apa mesti mengeluh. Gitu Pak. Makanya nek ora mengeluh komentar. Nek ora komentar nesu. Ah, niku kelas 1. Nek kelas 2 pun iso ngampet. Maka as-sabir alal bala, orang yang sudah bisa bersabar ketika menghadapi kesulitan. As-sabirina 'ala ma asabahu. Dia bersabar. Iki kula dereke umroh kanca-kanca. Biasanya problemnya sekarang ini kan kalau umroh niku pun koyo kaji Bu. Lah rong tahun prei gitu Pak. Kemarin pandemi itu kan hampir orang tidak ke sana. Nah, begitu sudah dianggap aman, wah pun biu kabeh do kepengin umroh. Akhirnya napa Pak? Sing umroh niku kaya kaji, kebuah. Ajeng tawaf golek sing selo ngoten niku ora selo, kabeh mboten selo. Wah, Mas, nek jam 09.00 esuk biasanya selo. Sing do subuhan wis do kondur arep jendar gitu Bu. Sing arep duhur durung mangkat ning sing kagungan penggalian ngaten niku ngomong akeh. Ketemune ra nggih padha ta Bu? Nggih tetep kebawon pokoke goleki sing selo mboten selo. Niku kudu sabar ta Bu, dinikmati saja. Wong pancen nyatane ora selo. Nek sing tasih dereng iso sabar mesti gemermeng. Wah, rumangsaku selo bolane ora. Pernah. Lalu problem yang kedua biasanya kalau orang pas jejel ngaten napa Bu? Antri kamar mandi. Gitu Bu. Kan mesti kebelet lalu kita pengen ke toilet. Temriko toilete slentren kathah Bu. Ning kabeh kebak gitu Bu. Antri. Wah, kadang-kadang kita antri ngaten. Kemarin itu ini contoh yang betul-betul terjadi. Podo antri kabeh. Kula golek antrian sing paling selo. Nggih pun bener ta, Pak? Liyane antri loro niki antri siji.
Kula milih sing nggon antri siji. Kula nomor siji, ora ana sing liyane. Kula nomor siji. Liyane niku kalau saya masuk, saya nomor 2 atau nomor 3. Pikiran kula mesti cepet sing antrian siji. Jebulane sing sebelah-sebelah niku Bu, sedilit-sedilit metu, sedilit-sedilit metu terus kabeh pun rampung. Kula niku terus nganteng ngenteni lha iki rada tenanan iki le teng jero. Ini ujian kesabaran. Niku nek sing ora sabar cucu gitu Bu, mencucu ale gedumel, wah ngerti yo nang kono wah seserah itu. Nah niku mangke nek sing bagian gedumel ngoten niku Bu, pindah antri ning sebelah, bolane sing kene metu ngoten pripun. Lah kita Pak, itu situasi yang sederhana, itu ujian kesabaran. Nah, tinggal bagaimana awake dhewe niku noto ati. Ayo wis jenenge antri nang kene pun ten mriki mawon latihan sabar. Antri kamar mandi kalih di gumurojaah. Ngoten lagi kena ta Bu? Karo ngapalke sak isa-isane. Ngoten ta Pak? Ndak usah pripun-pripun. Nah itu contoh bagaimana kita bersabar ketika menghadapi kesulitan. Kita ngantri toilet nek sing sabar kali ora sabar. Niku beda banget Pak. Napa malih mangke menawi panjenengan tidak haji. Wah, le antri tambah dawa gitu Bu. Terus sing elok nek kaji misale awake dhewe pas teng Mina sebelum ke Arafah. Itu kan biasanya ngaten. Di Mina itu sudah ada toilet laki-laki, ada toilet perempuan. Kan sudah ada. Nah, biasanya sing dangu teng kamar mandi niku bapak-bapak nopo ibu-ibu? Ibu-ibu. Sehingga biasanya antrian ibu-ibu lebih panjang dari antrian bapak-bapak. Ning eloke ibu-ibu niku wani desek teng antriane bapak-bapak. Kadang niki antriane dawa, bapak-bapak niku terus desek di antrian sebelahnya. Niku kula nggih niki ketok banget pakai sing bapak-bapak sabar kalih mboten. Nek sing sabar memaklumi, pancen ibu-ibu selak kebelet tur nek teng jero nggih suwe. Ngoten niku bapak-bapak ada yang memaklumi. Ning nek sing mboten memaklumi grenengan Bu. Wis jenenge ibu-ibu kuwi ning ndi padha wae. Ora iso kalah. Ngoten niku Bu. Nah, wonten kok sing ngantri teng sebelah kula niku ngoten niku Pak. Yes, kaya padha wae ra ning Indonesia, ra ning Mekah. Ibu-ibu iki menangan. Ora kena. Wah, iki sing jenenge ora sabar. Nggih ta, Pak? Nek sing sabar ya maklum ya nek ibu-ibu pancen nggih kerep pipis, nggih nek teng jero ya kadang-kadang suwe dimaklumi. Ndak apa-apa monggo Bu. Wonten kok dinteni suwi bulane basan metu niku karo nggawa ember. Kula nek jero mbah-mbah ya Allah. Iki dinteni suwi sing teng jaba selang kebelet, bulane sing teng jero mbah-mbah. Itu ujian kesabaran. Nek cah sakniki le ngarani di luar ekspektasi, gitu Bu. Kita berharap begini begitu, bulane beda. Itu kesabaran. Tapi kalau kita sudah bersabar, orang ngoten niku ya mengguyu mawon. Lucu tenan iki. Lucu tenan wong ditani wong kae malah umbah-umbah. Mboten nesu, Bu. Mboten nesu. Nek sing dereng iso sabar, wah, pun mesti mencucu kalih duka. Nah, maka latihan sabar itu penting. Supaya menghadapi kesulitan apapun itu bisa kita hadapi dengan tersenyum. Ya tetap sulit, nggih tetap antri ning karo guyu. Pamripun Bapak Ibu ngadepi kawontenan ingkang boten gampil. Ngaten kuwi angel ya angel. Ning karo guyu. Ya tetap angel, tetapi dengan
tersenyum. Nah, mudah-mudahan dengan begitu pikiran kita menjadi lebih jernih, lebih gampang untuk bisa menyelesaikan persoalan. Nah, itu yang kedua, sabar menghadapi kesulitan. Lalu yang ketiga apa Bu? Wal muqimis shalah, menegakkan sholat. Di ayat yang lain istilahipun boten wal muqimis shalah, tapi wa yuqimunas shalah. Istilahipun kok menegakkan, kok tidak wa ya'malunas shalah, kok tidak mengerjakan sholat. Tuh. Berarti apa Bu? Benar-benar benar-benar dijaga jamaahnya gitu Bu, kaifiyahnya, khusyuknya di awal waktunya lah niku sing lalu dihayati betul, ngaten niku Pak, dihayati betul. Maka disebut wal muqimis salate apik tenan. Nah, kalau orang itu sholatnya bagus, diutamakan. Kenapa diutamakan? Dan pentinganipun Kanjeng Nabi, awwalu ma yuhasabu bil yaumal qiyamah sholat. Jing dinten kiamat niku sing dihisab, sing dipresani sepisanan niku sholate. Ketika dipun Kanjeng Nabi nek salate apik, apik liyane dianggep apik. Nek salate elek, wah liyane nggih elek. Nah, maka salat itu utama. Maka para ulama ngendikaken salat itu tiang agama. Nggih, karena memang salat itu yang utama. Diprioritaskan. Meskipun wonten sing geguyon ngeten Bu. Bener Mas, salat itu utama. Ning kan salat itu nomor 2. Dan boleh dilanggar. Wonten niku Bu. Setuju mboten? Bangke salat kan nomor 2, nomor 1 syahadat. Dan boleh dilanggar di musala. Wah ning wonten kanca kula saking Sulawesi, Piyayi Palu. Ustadz, wah pas ada acara di Jogja, nah nek wong Yogya niku rak senengane geguyon ngoten niku to, Pak. Pas acara adzan. Wah, temen ini bagus sekali. Interupsi, kita break dulu. Kita sholat dulu. Wah. Koncone senengane geguyon sebelah niku cah Yogya, Pak. Bang, kalau di Jogja sholat itu nomor 2. Wah, ngoten niku. Nggak bisa. Wah ini kenceng nggak buatan kulino gojek gitu Pak, disebut sholat nomor 2. Nggak bisa, sholat itu nomor 1. Kalau di Jogja yang nomor 1 itu syahadat agak guyu. Kalau di Jogja yang nomor 1 itu syahadat, sholat itu nomor 2 kata itu agak guyu. Nah, terus ditambahi malah dan boleh dilanggar. Nggak boleh mau melanggar. Maksudnya dilanggar itu di musola. Kalau di Jogja musola itu namanya langgar. Ngoten niku agak drong tidak keguyon. Nah itu Pak. Salat itu yang diutamakan. Sehingga apa Bu? Dalam situasi apapun utamakan salat. Gitu, salat. Saya mengatakan kadang-kadang kita ini tergoda dengan yang lain untuk mengutamakan yang lain dan menomorduakan sholat. Jangan pun ngeten begitu ngeng zaman Piala Dunia ingkang rumiyin Lotase Kemutan. Waktu itu yang bertanding di babak penyisian itu Inggris dengan Argentina. Padahal Bapak Ibu menaik Bapak Ibu tasih kemutan. Waktu itu Inggris dan Argentina kan pernah perang gitu Pak. Perang nopo Pak nek tasih kemutan. Malvinas ya Pak ya. Masih kita kalau masih ingat ada perang Malvinas antara Inggris dan Argentina. Wah saya membayangkan wah ini mesti rame. Inggris ge HP, Argentina ge HP. Dilalai kula seneng bal-balan. Tidak ndelok bal niku wah bisa menikmati. Tapi mulainya itu tengah malam Bu.
Terus karena bagus kosong-kosong. Bal-balan bapak penyisian kosong-kosong niku perpanjangan. Kita Bu ditambah 2 kali 15 menit. Ditambah masih kosong-kosong, tambah lagi. Nah, bahasan ditambah lagi nggih tetep kosong-kosong karena padha apike Bu. Adu penalti. Pas adu penalti adzan subuh. Wah, niku angel. Pas adu penalti kok adzan subuh. Niku kira-kira kesing do penalti napa kesing do jamaah padahal Piala Dunia. Niku nek sing ora ngepengke salat mesti ana wae alasane. Piala Dunia iki pirang tahun pisan. Nek salat rak bendina. Wah, iki penting. Pisan-pisan ora jamaah kan ora apa-apa. Ngoten niku lho Pak. Nek sing nakal gitu Pak. Wah, ini penting ya, adu penalti menentukan siapa yang akan masuk babak berikutnya. Wah, alhamdulillah waktu itu karena saya nontonnya dengan istri dan anak-anak. Turun kulon ku cedak masjid. Ya meskipun jajannya rada abot. Seneng balik Bu gitu. Jajannya ki rada abot. Ning alhamdulillah iso tekan masjid kok kudu nyontoni anak bojo. Hari berikutnya saya ada kepentingan ke seorang kiai besar di Jogja. Saya sowan Bu, saderenge kula matur, nah jebul Pak Kiai niki nggih seneng bal-balan. Kula ditakoni, wah apik tenan ya Le bal-balane wingi. Nggih Kiai saya. Wah elok tenan, Argentina yo apik, Inggris yo apik. Nah, saya lalu matur menyampaikan unek-unek. Nah, mumpung ketemu Kiai nggih Bu. Wah ning kala wingi kula ora diribet Kiai. Ngopo Le? Pas penalti pas adzan subuh, kula jajane nggih aurat ajeng teng masjid. Terus saya kepengin delok penalti, presani penalti. Oh, nek aku ora masalah Le. Wah kula niku nek kiai karo sing dudu kiai beda. Nek sing kiai ora masalah. Kok mboten masalah terus pundi Kiai? Ah wingi kene le koma tak kon mundur. Nekat tenan Kiai ne. Wingi le koma tak kon ngenteni penalti ngoten niku Pak. Kula ya Allah Pak Kiai jan. Loh Pak Kiai saja. Iso gegodhong ngoten niku lho Bu. Napa malih sing mboten Kiai? Kula niku ya Allah, lah kok komate diundur. Pertanyaan fikihnya begini. Boleh enggak mengundur iqamah? 5 menit saja penalti kan bleng pun rampung tuh Bu. Katakanlah 5 menit. Kira-kira menurut majelis tarjih boleh tidak menunda iqamah 5 menit? Boleh nggih Ustaz? Boleh nek ra pantes. Nah, nek cara fikih mungkin boleh, cara hukum mungkin boleh. Nek cara akhlak mboten pantes. Kenapa tidak pantas? Mosok Gusti Allah kalah karo bal-balan, kalah karo penalti. Itu loh Pak. Jadi kalau beragama itu pakai akhlak. Niku ora kok meng halal haram, mboten meng oleh ora, mboten nek kanggo pantes ora. Kula kelingan dongenge Ustaz Yunahar. Ditakoni oleh dokter, nah itu pengajian dokter. Termasuk bab ini sahnya sholat itu Pak. Dokter itu dokter kadang-kadang pertanyaannya lucu-lucu. Dok, Pak Yunahar Ustaz, aurat laki-laki itu kan dari pusar sampai ke lutut. Nah berarti kan kalau kita sholat pakai sarung dan pakai singlet, kaos sport nih dulu,
kan sudah menutup aurat toh. Itu sholatnya sah tidak? Sah nggih Pak, wong menutup aurat, wudele pun ketutup, dengkule tekan dengkul ya pun ketutup, wong sarungan kanggo singlet. Pak Yunahar ngene jawab ngeten niki, Pak, sah Pak, sah, wong itu sudah menutup aurat. Nah besok kalau Bapak prakteknya pakai kaos koret, pangeran darani dokter kurang saon, nggih Pak. Aku praktek kok nganggo kaos koret. Oleh mboten Pak praktek nganggo kaos koret? Oleh ning mboten pantes. Nggih ngadep Gusti Allah kok nganggo sporet. Lah ngoten niku lho Pak. Nah maka orang yang menegakkan sholat itu mestinya kita perbaiki sholat kita, oke Pak, kita perbaiki sholat kita yang sebaik-baiknya dihayati supaya kita ini semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka disebut al-muqimis sholat. Yang terakhir, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, apa wa mimma razaqnahum yunfikun? Wa mimma razaqnahum yunfikun itu menginfakkan sebagian rizki Allah yang diberikan kepada kita. Jadi apa Pak? Yang terakhir, nyanyo lomo cirine wong sing gembira niku satu al-wajah, bergetar hatinya kalau Allah disebut. Yang kedua, sabar ketika menghadapi kesulitan. Yang ketiga, sholate ape. Sing kepapat lomo. Nggih, lomo. Wingi pas kula dereke umroh, ibune teng toilet waktu di Masjid Kuba, uyu-uyuan Bu, napa dompete tetas selempang atau niku ta Bu, uyu-uyuan bahasa ban metu agak sadar lho kok mengo, bulane dompete pun hilang. Bulane nggih sing do ten mriku niku ora kabeh umroh. Sing nawahi tune nyopet. Ah niku di gawe rombongan ngono to Bu, terus yang kelihatan potensial niku dipepet kaya sekatenan niku lho Bu. Modusnya ngaten to Bu, dipepet mangke terus ben ora krasa nek di jumbo. Nah, dompete cak. Ya untuk isinya KTP, real, rupiah, dan lain-lain. Nah, niki ujian yang keempat, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Arep gersulo, ngerti ora usah digowo dompete, lah iki gersulo. Aku cetha wis ilang kok dadak ngerti ya, ora usah digowo. Ngoten. Ilang nggih pun ilang. Wis ayo wis ya Mas ora apa-apa ya. Ah ora apa-apa kok wis ilang kok ya wis. Diikhlaske kan gitu ngoten ta Bu. Wis muga manfaat. Sajae sing cukup perlu tenang gitu Bu, sajae sing cukup perlu tenang. Pun diikhlaske terus kita berangkat ke Mekah. Sampai di Mekah jenenge sing pun diikhlaske dulu. Tekan Mekah niku di WA kalih muridé. Bu, napa Ibu kelangan dompet? Teng Masjid Kuba. Oh iya no, heeh. Lah piye? Ah niki kanca kula nggih akeh umroh. Nemokke dompet wonten KTP-ne jenengan. Oh nggih. Alhamdulillah dompete baru. Niki ping dompete karo KTP-ne. Nah niki budhe nggih HP.
ora apa-apa Mas wis diikhlaske to, wis ora usah takon ana isine apa ora. Nggih to, wong wis diikhlaske. Umpamane ana kuti infake wae. Ngaten to, niatnya sudah begitu. Kok nek pancen Bali sik ana isine, wis berarti wong wis diikhlaske, berarti sesuk nek ketemu ya di infake kabeh. Ngoten mawon gitu Bu. Nah, tapi ternyata tinggal dompetnya, apa KTP-nya, surat-surat yang lain di sini pun kanggo. Nah, nggih pun apa diikhlaskan. Nah, belajar mengikhlaskan ngaten menika penting karena apa, Pak? Supaya hidup ini ketika kita kehilangan apapun itu tidak gampang goreng. Maka tadi di akhir surat Al-Hajj yang ayat 34 itu wabasyiril mu'minin, supaya hidup kita ini bisa terus bergembira. Kehilangan ini karo guyu. Wah, ya iki didhawuhi sedekah ngoten mawon nggih Bu. Rasa waduh ya, waduh itu tetep ilang. Waduh itu tetep ilang. Mbok pilih mekaten Bapak Ibu, mugi-mugi ngaos gedhe menika wonten manfaatipun. Nasrul minallah wa fathul karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang kami hormati, yang sewu niki saking takmir Masjid Muthahirin angsal titipan saking panitia pengembangan Masjid Wirotunggal ingkang mapan wonten Wirosaban sakidul rumah sakit. Ngajeng-ngajeng infak sedekahipun para jamaah kagem pengembangan Masjid Wirotunggal nggih menika mengke saged napa langsung panitia utawi nek jamaah Sabtu pagi wonten ing Muthahirin badhe titip lewat takmir Masjid Muthahirin nggih kula sak kanca siap menerima untuk menyalurkan menawi badhe langsung napa panitia menika saged Bapak Sunarto Nasirin utawi Bapak Hermawan Julianto utawi Pak Basori ingkang aktif wonten wingking menika utawi wonten ing rekening langsung pembangunan Masjid Wirotunggal menika BSI nomor rekening 14552023117 utawi Bapak Ketua Panitia Bapak Munawar. Kalau kinten mengatakan sekedar pengumuman saking takmir Masjid Muthahirin awet angsal napa titipan pengumuman saking panitia pengembangan Masjid Wirotunggal. Kalau kinten mengatakan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih kepada Pak Mardi dan Al Ustadz yang tadi sudah menyampaikan kajiannya di hadapan kita semua. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau bermanfaat untuk kita semua. Karena waktunya sudah lebih dari yang sudah ditargetkan, maka tidak ada sesi tanya jawab lagi. Mengakhiri kajian ini, marilah kita menutupnya dengan sama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian dari kami, apabila ada salah kata, salah ucap, kami mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.